Canal Vɩɩm koɛɛ-gɛtba, CVK sẽn ya LBD kelgdbã fãa gill kɛpe, tõnd pʋʋsa yãmb wakat kãnga ne tõnd Zu-soabã la tõnd Fãagda Zeezi Krista yʋʋre. Sũ-no-kãseng be ne tõndo yɛsa tɩ yẽ yãmb wʋsg wʋsgo écran kãngã taoore la antenne kãngã zugu tɩ tõog n paam n le kelg sagl buud toɛ-toɛya ned baaba papa pasteur Zã Paoon taoore Wad-raoogo. Wẽnnaam sẽn so laafɩ barka na yãagdo wakata tõre tõnd Fãagda Zeezi Kirist maasem yĩnga. Amina. Tẽndr beoogã Zã Baptiste pakr sɛɛme. Naaba. Pʋʋsa bark ne waoongo. Amina. Pater sẽn Paul Biga Vincent. N waam. Gem gongo. N waam. Ya waame barka pater Sawadgo Dieudonné. Ya vẽenega. Wakat yaa wakate, wakata fãa Wẽnnaam. Wẽnnaam. So. So. Wẽnnaam yʋʋr paam waoogre. Amen. E tõnd na n basa weerã n kõ papa tɩ b kẽng taoore n sõngdo tɩ d paama sagls semaine na sẽn loogã tɩ sɩd tall biisi. Ya sɩda. Tɩ wʋsga sɩd kɩt kaseto la b ket n toond bark pʋʋsgo tɩ be tɩ nor tool yaa a ka zɩɩb. Ayo. Ba rag yã zɩɩb tɩ b tʋk ne yɔlg n yet tɩ taasa papa me. Ya tɩlɛ. Tõnd kẽnda ne rẽ wã papa b ket n toond la pʋʋsg. Ya woto bala. Tɩ Wẽnnaam na kell n ning y barka dẽn tõnd na n basa weerã n kõ yã kẽng taoore. Tõnd émission sẽn maanda yaa ninga yãmb me wẽneg n kedg n gesame bɩ? D kelgdame. Kelgdame. Radio wã wala télé wã kelgda. Télé wã yĩndaarã wã yaa mam maaga meng n zĩnd n gɛta la mam gomda wa ad fo sɩd lebga nin-kẽema neb sẽn bool fo tɩ nin-kẽema, nin-kẽem fo pa wʋmdẽ wã fe n ges fo sẽn zĩ n gom to-to fo ra gomda woto pĩnda. Yãmb meng sẽn leb. Mam sẽn wẽneg n yeel m meng. Yã tagsg sẽn wa. Fo sɩd lebga nin-kẽem woto la am yaa nin-kẽem. Sɩda. La m sakem n pa sakme yaa boto. Yaa sɩda. Tɩ m dat n yeel yãmb yaa yãmb fãa tar tẽrem n dabd zĩningẽ wã yaa be. O. La ne wẽnnaam koosg wʋsgo b na yaa bɩ woto yaa. Ay, baa ko. A gem gong ya gem gong ba koon wa. Ay, bãmb pʋgdame bãmb. Wala. Papa bala yaa. A gem gong yãmb karate. Sã n wa tar goam n tar goam n wa kẽ kʋʋlem wã n pɛlengã fãa wẽeda kẽ kẽ kẽ. Yaa dabda be. Aw. Kẽ. Aw. Donc Dabda be. Kɩtame tɩ sã sɩda. Non. Bon. Ma yãmb fe n tɩg maag meng yaa ning ges ne critique dalem tɩ kos meng bʋʋdẽ mam zĩ ba am wa zĩ get mengã wã kong pusga laab m sogem tɩ a mola sẽm laab ye nin-kẽemã sẽn gom. Yãmb mengã n yeele mengã rẽ wa. Ye nin-kẽemã. Am yẽ kõn yɛɛla maam. Le yaool yaa nin-kẽema. Ay, bala sã n tɩ tõnd bɛ ka mi tɩ a papa la. Mam yaa nin-kẽema. Nin-kẽem. Mam yẽ sakame tɩ dẽmb pa wã. tɩ Dieudonné pʋgd t'a Alphonse pʋgd Ay, t'a pakr sɛy pʋgd. La tõnd fãa yaa tʋg n togsa sɩda nebã taoor na tõnd tʋg n togsa sɩda ka tʋg n yag zĩrĩ. Voilà, leokame sã wɛ. Non, bala papa gom-gomda ne ning gãneg ninga wã mam sãn bao yõ leoobo. Yaa sɩd wɛ. Rẽnd mam tɛka la moɛgo. Aw. M nan deega m nan tɩ yãnda Aw. président Michel tɩ b ree ned sebr. Aw, voilà. Neda pa tɩ Ka neb yaa neda. Aw. Yaa neda. Aw, ka neb ye neda. Gũuri. Sã n zĩnd ka yag zĩrĩ tɩ m tɩ togsa. Bon, oui, rũndã yaa koɛ bʋgem be yãmb na n kõ tõnd bala. Yaa tɩ m sok n yel wa rĩnga y sã n wa yãnda wa sẽn maan sẽn ta wa yʋʋma tã wala yʋʋma naase t'a yetɩ yẽ paga nan ka maan ne tɩ yẽ yãbe wala nintãm daage sõngem tɩ m yãnda soaba yaa sok n ges yẽ maana wãna n ka yãbe. Yʋʋmã tãab tɛk bɩ? Yʋʋmã tãab tɛka. Ah wɛ. A mar yaasa yʋʋmã tãab tɛk bɩ? Tɩ pagã maana t'a yãa. Ah wɛ. Sã n wa ka beem bɩ d sõnga tɩ bãnga taaba. Yãmb sã yẽ neda t'a yetɩ yel nin-kẽem sẽn dag sʋkã mam Yel yẽ kan neng zĩm wã paam ye. Ayo tɩ mam m datame tãmb datame n bãng yaa bala a soaba paama zu-no-kãsengã tɩ paam paga sẽn tõog n tall yẽnda sõma sẽn tõog n ges yẽ yelle n ka tol n maan yẽnda meng t'a sũur sã n baa raara yẽ ye. Hal yʋʋma tãab. Dãn mam sã n bãng yaa tõnd na n wa rɩkame n leb n togs nebã kaane. Yaa sɩda. Tɩ b bãng tɩ ra ninga fo yãbra yaa fo n ka bãng sãn ka ne pagã rang ka na pagã sẽn maana ka sek n yãbre tɩ fo reeg n yãb wã. Yaa sɩda. Y sã n yãnde m yãmb fe wa togs maam. La a pakr tɩ aba fo na n pa yã be? Ayo, ay mam ne wa yele yʋma taa wa. Non, la Maria zaka fo na n pa yã be, b na n pa maan foto yã be. A yella yãmb yãba la ra wãna? Eh, ay, mam pa tar yẽrga taoorã meng la m yãb me wee. Yʋʋmã tãab tɛk. A taoorã. Non, mam dat n bãngame yaa a pa pa sokod yaa sẽn dat yetɩ ka be bɩ? Ah, mam ka tõe n yetɩ ka be tɩ yãmb nan ka sok n wa tog maam. C'est mam ça. yetɩ ka be kaane yaa yãmb yaa n tɩ sok tɩ be tar nin-kẽemã yagda tɩ tɩ beeme. Ah. Mam sɩd lebga nin-yoog. B sokame. Nana papa. B no b tʋma tõnd yaa tɩ d Tʋma sok. Yãmba. Yʋʋmã tãabo fo sẽn na n maan Maria yʋʋmã tãab tõre t'a ka maan fo tɩ fo yãbe d gĩig sẽn gese ned sã n beem n tõe n kõ kaseto tɩ sɩd-sɩda mam Maria sã tɛka mam pagã na n ka maan mam yãbe bɩ b wa togsdo wa togsba. Mam yet woto no yaa wa kam nins sẽn na n segl n mara yaa bãmb ka tẽ tɩ fo paga fo sẽn nonga soaba n yaa m sãn ka yãnd fo ka yã kõn-gũse lɛtã wã yaa pira. Ya yã pa de wã. Tɩ wa kong n digd yãmb me yaa n yikba tɩ sõsga yaa n yaa wʋsga tɩ yãmb tõe n wa marame yaa tɩ ka yɩd yʋʋmã tãab bal yaa tɩ fo sẽn nonga soab ne sũurã fãa wã wẽrg n gom fo wala yetɩ m dag ka mid fo yaa woto wala maan bũmbu fo yãbe. Tõnd la sẽn yetɩ tõnd la pãng rãmbã la Wẽnnaam sebrã mengame tɩ rao yaa pãng soab la tara pãng la sã yãnd bɩ wa sogs maam la modg sok yã soabã fo maana wãna la d me tɩ m dat n bãng rao wã sẽn maana soab n ka yãba. Yaa sɩda. Oh, ouais, yɩ barka. La papa. Papa, yãmb sok-kãng wã yaa sõma yaa la bũmb n kete rẽnda b sok n ges yaa fo pagã maana a wãn tɩ fo pa yãb wa la fo maana a wãn n pa yãba. A yiibã fãa yãmb tõe n sokame ad yãmb le wa n bãng n paas gomda to-to bũmb a yiib mosã la d na n gom sãm da wa ne a yembrã yaa yãmb ka wa ne. Fo maana a wãna n tõog zĩnd n sɩda tɩ ta pa yãbe fo me maana a wãna n pa yãbe. Bon. Ah, yã wã yel. Bon, la a maana wãna Yaa yʋʋmã tãab. n gom t'a yãbda yẽ me le yaa gomda. Ad bõe yaa yaool n ka na bara mam yik ya pĩn get n wã yaa. Gomda n gom t'a sɩda yãbda, voilà. Yãmb niiba tõntõ wã. Mam pa gom goam yɛl balo. Ah, voilà, yaa yaa sɩda. manesmã. Ya manesmã. Yãmb sẽn vɩ ne taab zakã pʋga. kɩt rao yãba wa pagã manesmã a tõem tɩ ka yaaga noor meng n gom yaa a menga tʋm-tʋm-tʋmrã tɩ rao mak n kongo wa baa wa baa ka yet tɩ yãmb yãb tɩ nebã ges wa zɩbe yam yɛla. Non, mam geta yaa yabra. Yʋʋmã tãab. Ka yʋʋmã tãab bal n pa bao tɩ yɩl ne bala sãn yɩl ne no-koeem ka be yẽ ka le be sokr yaa. Aye papa d na n sokame tõnd na n sogsame. Kãadem tɩ t'a yʋʋmã tãab la pag nan ka maan t'a yãb yãbe. B rata nin-kãng soaba. La fo maana wãna. La fo wa yãbda la fo yẽ maana n wa kɩta yãbe. La fo bala wa ne yãbe ba yĩng tɩ fo yãbd sẽ. Nan ka marba yaa kelg sõma b kelg sõma tɩ yaa bũmb sẽn tõe n wa. La yã miime wɛ ka sãn ka marba la yella dɛ ad fo sã n yãba fo ka mi tɩ f to yãbame ye. La sãn ka yibeoogã gomda sã soka. Fo sã n paam bãng tɩ fo sẽn yãbda f rao tʋ be n yãbd koa ad sẽn sõobe. No, bala mam neng wã. Yik n tɩ wilg nenga yã koomã sudg zugã tɩ ya wa. Bala wakat kẽne fo tɩ maan na sã bãnga yaa mik ka fo wa ye Ya ne fo sẽn yãbda tɩ ned me yãb n wilgda neng koa. Fo sẽn yãba ned me yãb n widga ne tɩ fo na dat n sɩng yãbr wala fo yãb n sɛm. Wala. Yella zĩig pʋgẽ bʋgsd. yaa yã me tɩ pagã pa wẽe la. Ayo. La yɛla yɩla wẽebo. La pagã na n tʋm fo A pa tʋʋsa la. mitr gel. A ka tʋʋsa yaa manesma. A pa tʋʋsa la. Yaa manesma. Manesmã ba. Bon. La tõe n tʋʋsa lame. Ah ouais. Tõe n tʋʋsa la. Tõe n yeelame yãmb buudã yaa bõe fo rag n yaa bõe fo ka woto bal la. La m pa tẽed yẽ seka yãbre. Hey. Bene ya to to. Wa sãn yel woto fo ma wã taoore. Ah. Fo pãgda lame bɩ fo sẽn maana bũmb ninga me fo me ma zĩimẽ la tɩ tɩ fo ma wã me maana fo ba wã me boto wã. Ka yelle. Ada be bũmb tɩ be to sã n ka bɩ gũus ne kãadem rẽnd b bɩ sãn yik fog-fog n kẽer fãa. Papa a kẽnge wa. Wa tɩ yãmb dat yel kɔm-biisã tɩ b segls meng sõma. Segl b meng sõma. La b yaoog n kẽ kãadmã. Voilà. Pa tɩ d ne rãmb mam yẽ yãbame la. Yʋng me pagba madame Pitoa pa rãmb. Émission wã yɩ sõma. M kelga la sõma ne pagba yiibã sẽn yaa zoodo n sig n daar zãra la b yeela bũmb tɩ y maam noogo. Pagba yeelame tɩ ka tõe n yetɩ neb sã yaa zoodo toone, b ka tõe n wa ka yõsg taabe la y manegda yella. Zagl la fo sẽn yel woto ka yɩm noog ye. Fo me tɩ m yeelame tɩ bõe t'a a yiisa sũ-toogã fãa wã n togse fo yaa ne bala m la ka mi tɩ goamã yɛɛ boto a bes kabre leb n kõs tab sugri n kell n kẽng taoore. Wã yaa pagba yiib yell wã la rũnnã tõnd ka yetɩ rapa me yaa boto. Yaa sɩda. Papa, bũmb la m dat dãmb sẽn yet tɩ pagã sẽn maan bũmb ninga ka sek yãbra yaa tɩ yãmb yet la b sã n yeel fo bũmb sẽn wã taoorã neb sẽn get nina yell n da wa yaa tẽng sẽn fisg bilfu. Papa, tɩ ra wa bõosã pagã rɩk n ma tɩ ad n paama kiba tɩ nebã n wa n get nina yelle la mam ka bãng pĩnd ye lebga beoog bala la b na n gesb la b kell n tɩ d kuilbu la n bilga b tɩpga sɩd yaa sõma tɩ ra wa yẽ zĩind wa tʋʋma tɩ pagã wa seen yi tɩ roa wa zaabr mik tɩ b ka rɩka maan kẽnge t'a sʋk la be tɩ pʋgẽ ay m yɩɩm t'a yet m futɩ ka fu sõme la a ka na n dɩkem la. Yãbr ka wa. Tɩ m kong n lebg zĩnd wa ra wa sẽn yã a ka bãng la a lʋɩ tẽngã toor ye tɩ nindãmã wa raade. Awe. Rĩnga fo tõe n ka yãbe. Ka tɩ ka yãbe. Bon, ges manegmã yaa pa wẽedo ayo pa toosgo. Yõ ba yɩr wẽebo. La Ya yɩra wẽebo. Sẽn zabd ne to-to wã ka tõe n mak n bil. Fo yãngã sẽn togs ne nin-bãng t'a m yɩɩm la a yeelame m futã ka sõma la a ka na n dɩkem ye. Wala ba sã n rɩɩbã meng zak wɛɛngẽ wã yaa fo sãn tar n daa bũmba fãa la fo yĩma bũmba yen kala neb kẽn nonga wallahi wala bɩ bũmb-bil ninga bala la fo sẽn wa yita kɩsa ligdi tɩ fo wa wa midi wã tɩ rɩɩb ka maan la tõnd ka paam mam pa paam n tɩg n daa bõnda yaarẽ wã fo yaa n ta wees beeme montɛɛr beeme a sãn data tõe n kẽngame yaa tɩ la fo bãng tɩ bũmb n maan la a sẽn ka rat kẽng n tɩ la wã la fo na n sõsa kom wala sẽn lebg n yɩ ne sũ-toogo fo tõe n wa tɩg n zĩim bala fo ka bãng la fo nintãmã yiu fo na n yaa maana bõe. Yaa sɩda. Mam gomd tõnd wa yaa pagba wɛɛngẽ wa la bãmb me sãn la n togs rẽnd yaa bãmb me mim na n yɛɛla soab wa tɩ tõnd kell n kõb bʋʋm Aye. A yãmb nan ka goma sẽn daa n yĩm la y bɩ bũmb ninga sẽn ka ra la ra wa siga tʋʋmã wata tɩ rɩɩbã ka maan yaa tɩ b sʋk la pagã yetɩ no tɩ bala yong wã yẽ bãmb gõeemã ka tolg n sak bãmb sõma kɔa donc la yẽ gũsame tɩ lɛɛra loorã yẽnda nekd la woto tɩ ra wa yas n kom yaool n ka nin-bilme ye. Surtout kom yaa kom sãn tar raoã. Wa yʋng gõeemã ka yɩ noog. Kom sãn tar raoã a yaa lebga yelle ra zoeta kom hal wʋsgo. A ka sõma meng wa. Yãmb n ges fo sã wa sig tʋʋmã tɩ rɩɩb ka be la be tɩ ad yaa yʋng n gõeemã ka tolg n sak sõma kɔa. Bɩ lagm n sok-sok yaa sã n wa d ka na n pʋd ned yʋʋr ye la d na ges tõe n maan bõe n rems yaa tɩ sõng tõnd fãa yembr yembre. Yaa sɩda aye barka papa. Dẽn sokra yaa vẽenega a na n kẽ kãadem tɩ t'a yʋʋmã tã t'a pag nan ka maan t'a yãk. Yaa woto. Ka woto. Zu-noog soab togsdo. Yaa sõma. La a pa soke a na n kẽ kãadem yʋʋmã tã t'a sɩd nan ka maan t'a yãbe. Woto na yaa rapa wɛ. Woto na yaa woto na yaa rapa, d'accord. Ay pagba nengã wã yaa raar fãa wa neb min bolgd yãbre wẽnnaam pagã nengã yaa daar fãa. Pagba yaa ba fo tõe me ka maana meng t'a A yãbd wa. Tõe n wa tɩ dɩk yãbda a woto ba. Bãmb minimã yãbr wa. Yaa pãn komsem dãmba. Pagba d kote la sugr yaa. Yell fãa sɩɩsda sugr tao-tao. Bala sont très Baba ko fo b yaa sensible. Ka tẽ zoa wa bala yõ me sɩka yãbre. Sɛka yãbre. Mam biiga yembr menga b wa n dɩka mangr n dɩ t'a yaa n da gũuda mangrã ninga frigidaire wã tɩ maage tɩ a sɩda ne a zo-rãmb wata n dɩk mangrã n dɩ a kʋka zugã bãmb yika na n yong n na n gilg wagsgo A fo ka yande. N na n paam mangrã wata yaoola na n sĩnd. Awe. No la zĩ-kãngã yaa tara a boom. A yemangre. Ayo. Yetɩ yaa kom. A yemangã rɩɩb ka kom wɛ. Gom-bil la pa pa ra yiisi yaa tɩ kom sã n tar daoã bõe maande. Gom sã n tar da a pãngã fãa a bũmb fãa satem. A bũmba fãa satem. N bɩ a yĩng wã fãa yaa résistance a kɔa kom sãn tara n sa wã sã n ka paam n dɩɩm fãa zood ye kai sũmã le kai dat yaa ka rat n le sõnge sã woto n paad n dɩta yɩnga yaa a na n yãka décision sẽn ka sõngda ye yam yãkr sẽn ka sõngda ye wakat kõngo tɩ m dat n kos rapa yaa ba sãn tat rɩɩbã ka yaa yɩ n tɩg n boa sase sabl yaa n da rɩɩb n wa yaa tɩ kell n kos sũur yaa. Monsieur Vincent kell n kʋ. La bɩ da papa ra yeela. Pagã maana sẽn tõe n tɛk yaa. Tɩ rɩɩb sek. Gomda le yõk rao yaa. Tõnd rɩ yĩn tɩ ra. Sẽn yãmb n kẽng tɩ ra wa yaa pagã menga sẽn geta yaa yãnd yĩnga juste yãmb na n tɩ ra zĩ ning wã nebã na n sogem tɩ fo pa ka seglg la fo wa yaa ka wĩntoog papa. A ka seglg wa yaa dat yeelame yaa tɩ m gom baase yãmb sẽn yeela woto n sa wa yaa yãmb n kuli nam sãn tɩ yeel nebã sokra maam fo ka segl la maam la sẽn ka na yags zɩ-rooda m yeelame tɩ ka seglg a sã a pag sẽn me menga a na maana sẽn tõe, a na maana sẽn tõe n segend wakat fãa la mam sã n yaa pagã wã fo rabda yɛɛnd fo yit rabda ye t'a yetɩ m na n tɩgenda a rɩɩm wa m na n tũus lame yaa tɩ tɩgenda bala c'est sûr tɩ b na n sokem. Papa, yãmb ne mam na n zã la a ninga mam na n zã la tɩrg tɩrg woto kɔa nebã fãa mam ra rɩɩb raab wɛ an ka tagla ya mam zãra la tɩrg woto m taoore nebã fãa ne m dabra rɩɩb raabo m sã le tɩ ra n sa sãn ka la rɩɩbã n tuud fãa are teera la a ka taoor woto n kẽn nebã paam n yãt n tɩ ra rɩɩb wɛ. La pagã me na n dɩɩm wɛ bɩ n na n pãng tɩ nebã sẽn yãt fo tɩ ra rɩɩbã bɩ b na n pãng n bãng tɩ pagã me naag n dɩɩme bala yella woto noa yaa pagã nebã na n tõe n kõ pagã bʋʋm tõe n tar laafɩ wã ka wa we tõe tɩ yaa bũmb n maane yãmb dat yãmb basɛ bʋʋra tɩ yãmb ka rat n luki pagã bãongã yĩnga tɩ yãmb kell n maan woto bala tɩ yãmb ne taab tɩ sʋkba tɩ sa yĩndaare yella na n manega a toore a na n dɩ lame a sã ka rɩ yaa yãbr war wa la yãbr war la yãmb miime tɩ ya tẽngã pɔka la yel-kãngã kɩremsã woto pag fãa miime t'a sɩd sã n wa a rɩtame kɩremsã. La sẽn ka sãmba kɩremsã woto wa yaa est ce que b rɩta wĩntoog la midi? Ayo. Yẽ me yaa bũmba to. Midi ka tẽ yãada. M bõsdame tɩ y kõm sor. Tɩ maan bõe? Tɩ m sok y bũmb. Bon, maam la woto. Faa y barka yaa yãmb yaa baa n gom tɩ goamã leokr yaa toog yaa yãmb me n yee tɩ b yɩ n tig n daa n wa wã yaa wakat ninga fo pɩɩs zãng n kɩs zakẽ wã fo ka le tõnd tar fo me tẽ tɩ be wala fo me na n paam n teeg f pen la kãande n wa ta ta kae fo na n tɩ raa ne bõe? Tɩ masem yaa tɩ wa kɩr kae. Tɩ masem yaa baa wã la nin-kẽemã yĩnga yaa m yetame tɩ ned kam fãa na n pãng yaa n tara sẽk yaa t'a wa kɛɛ wa n be beene yella woto buud sã n wa wa. Yaa sẽn na wa ne laafɩ zakã pʋgã. La rɩk zãng n kɩs n bas n kal n zĩig. Kala rɩk zãngã meng la yella. A menga la ligda zãng. Ninsal fãa tog n tara. Dat laafɩ laafɩ n gũs. Rɩk rɩɩbã laaga meng n dab dɩɩbã raaba yaa papa zĩ-kãngã yella mam lek n ne pipi mam taame rɩɩbã ka be koma tarama mam sũur sãamame wɛ mam sũur sẽn sãam yaa sũur yikrame sãm. Dal yãbra zoe dal pagã maan fo zoe yãbo. Mam sã n ka rʋʋdme rʋʋda mam la n garem laaga wotone yaa a ka tar sẽk n sokd maam yesem dabra yɛ wa ya yɩ masla yella. Ne la fo sẽn na n yãba a me sẽn na n maan dɩk nengã to yaa fo menga. Dat tɩ sã mam wʋmda papa goamã to-to wã papa ratame tɩ ba ne fo sũurã sẽn zoe sãad fo mi tɩ ka segla bala b goma laafɩ yelle tɩ fo ra tɩ laafɩ zĩnna bɩs modg n wãbd n vẽn la tɩ ra n wa ka yell ye kell n wãbe sũurã tɩ sã n tõe tɩ ra fãa bɩ ra n wa la baa pagã sãn yik na n dɩ bɩ kell n kʋs sũur n basa t'a rɩ tɩ ka yell ye pagã sẽn tog n yẽ zĩ ning n dɩk leçon la woto. A na n dɩ yaa sõma. Kelg sõma a pa bas na tɩ pagã yẽ zĩ ning n dɩk leçon la woto la tɩ fo me sã n sɩd yaa burkin-bila tɩ fo sɩda tõog n yĩn tɩ ra rɩɩbã tɩ nebã me ne t'a tɩ yaa rɩɩbo fo na bõs wẽnnaam n da le bas n ka segl sãn ka mikame tɩ yaa wa bãa wa papa sẽn togsã. Bala m na n dabdame la m togd la b na n mar paga n yã kom mar paga. Yẽ ka yaa sũmar yaa wɛ. Yaa ne la yãbra wɛ yaa ne la yãbra wɛ. Yãbr le pa yãmb yeela n tar woto. na n da rɩɩbã yaa tɩ pag ninga zĩnd be n gom n pao yãmb yaa fo wa n togsda tõnd tɩ yetɩ fo n ka zãs pag sõma la wa. Na yɩ bãmb laka tɩ yẽ renga bãmb wɛ bii na yeelame bãmb lak woto ka yẽ renga. Wala wat n baasa. Yãmb wat n baasa yãbrba. B yaal maam zakẽ wã tɩ mam le yitb tɩ yaal maam tɩ mam dɩk rɩɩbã n tɩ fo rɩ maam. Yãmb yaa pasteurã yaa tɩ tɩ yãmb maan boto. Yãmb le bao yello. Ad yaa tʋʋmde. Bon n wa bũmb a tãab la m dat n gom ne a dã wã yaa bũmb kẽer masem ne. La kabre bũmba yen la miime ya m na n le gosa kambã tɩ b zoe wẽnde la neb wiida be b gũuse. Zaame mam segb la sẽn na tag bãmb piibi piila nu sẽn deem ne wiida to-to wã yaa wa tɩ sẽn da reem ne kãnkãr weefã maan ne sugri zoe barama nimbãanega da moteur ning essence tɩ yao yãmb école yãmb ket n kẽnd woto y ka rat y vɩɩmã la ba tõnd datame tɩ yãmb paam vɩɩm n wa zã tõndo m yeela biiga yẽ woto yĩndaare mik tõnd sẽn gom ne yãmbã tõnd datame tɩ yãmb wa zã tõndo la m man ka zã tõndo ã la n le zã tõndo tõnd dogd n taasa la tõnd fãa la n tar loor yembre yembrã la. Donc bon papa, oui, bon, on comprend, on comprend. La mime, tu ne comprends pas. Voilà, oui, ah, non, non. Vraiment, bini kaka mfana wo maham woto no. La bini hawa wo ma geso ngwana kan geso ba wa hanjiu. Geso ma wa hanjiu. Fen ta nere. Ndatun wa zabam. To bang to nam tin kies ma mi kolla. Ah, kazalam. Je wende. Am fen je wende nambal. La je ba wa ne ma wani mbana. Neb ninsã n sõng b yãmbã zoeeb nimbãanega la kẽne bãanem bãanem tɩ y na n taama yãgba ka yõode n ta retaar ne laafɩ n sõ a fãa dɩk fo zɛɛ-zɛɛ n kẽng yĩndarem yã ye sẽn lʋɩ wotone karsa yiibã fãa kaoome nusa yɛlbã wã kaoome zugã tɩ zɩɩmã yit be tɩ yaa wi baraara mam sũurã sãama woto la m sokame tɩ be tɩ no tɩ yaa ned sẽn kẽnd ne a moto bala kẽnd wotone bala n kell n tɩgã fɩg n lʋɩ bala be yaa goam tɩ d gomda n wa n saka a maana meng neere la barama me sãn sõng mam sẽn gom woto bãmb me leba maag m meng n bilgba yãmb mi kambã y mi b zʋgda bɩ ninga fo sãn maag m meng n bilgba la sakdame la biiga fo sãn yetade m gom ne yãmb tɩ yãmb kɛt n zĩig wã ka wom pasɛɛra meng sẽn yet tɩ to wa ne ka manegd yella ye a maag meng bala ad na n zemsame manamã maag menga n gom neba salemdb la y gom ne neba yaa bɩ-puugl wo yaa bɩ-ribl wo bɩ maana boto yãmb bõs mam tɩ maan tõnd võsa yãmb yaa tɩ ba y sã nao le lebg n wa nindaare yãmb mim tɩ bõndo baram la maram wʋsg sɩd maan nimbãan n dɩk d sam n yaood kambã ekollã zut sãn ta kola ka naana ye la kambã sãn paam BPC papa BPC m sã yeel tɛka ka zems ye la b sãn paam BPC bala yãmb sãn ka paam montɛr n kõb tɩ ket yaa wel-zaal la b ka rabda ye gee neb sẽn na n maan nimbãaneg n yao yãmb n tɩg n tãag wa BPC tɩ yãmb me mi tɩ y rãmbã ka sõa ye tɩ yãmb me tɩ rẽn-zĩimã yetɩ b sãn ka ra motɛɛre tɩ la yaa wel-zaal la yãmb ka paam BPC yãmb dat n ka masẽn maanda yaa n pa rat n kõ boom yaa la bee ne tõnd barãmbã goame bee ne tõnd goamã ay woto bala montɛɛrã sẽn wa n dar wakat ninga fo sẽn gom goam ninsã wã biigã sẽn tɩg n kos fo fo gom goam ninsã wã n kɩta sãn wa ta ba yaa baka zĩngã mosã ba ket n tẽ tɩ ket n yaa boto mikda ninga sẽn wa n gomda rɩta soab ra tʋmdame la sẽn fo sẽn wa n tar terminal n dabd université mosã wã t'a rɩka retraite ka le yaa bũmba yembre rẽ wã m tẽedame tɩ nin-kẽem bal n pʋg yãnsa me n gũus ned goama yaa n da zẽkd meng kambã taoore n pa kõt kambã boom la neb kẽer me na n yãame tɩ gomda yaa sɩda bon oui togsɩ tɩ m yaool n wa n gomda ay zĩ-kãng yaa ba yibeoogã mam wat wotone wã yaa mam yã b sẽn fõog taaba sãn ges zĩigã menga pa zĩig sẽn wẽnd wala yaa neb sẽn croise taaba pa yek taaba yaa sẽn kẽnd bala n gomd n taab n gomd yãmb na n kẽnd so-kẽeng kãngã zugu n gomd n taaba n yẽgdg taaba a yembr wa tɩ kẽ foosã bala yererere yaa wall n ka zĩig yaa sõsg zĩiga yaa bãmb bal n baoode tõnd na n gese yãmb na n tõog tɩ Wẽnnaam sõng yãmb tɩ bãasã gil yãmb tɩ bãag pa tare ye tɩ y wa yik n tɩ bao yell bal sẽn yaa bã kɛgeng bal n kõ y menga zĩig pʋgẽ d gũusd mense la sẽn yɩɩda barãmbã yãmb yen tõog n yɩ zɩlem yibeoog fãa aya ne sũ-mare aya kẽn bog-bogẽ tõnd yen tõogd n yiisdẽ wã yibeoog fãa kẽn bog-bogẽ tɩ zĩig ninga biigã na n tẽegame t'a ba yeelame t'a ma yeelame kẽn bog-bogẽ na n sõngame. Bõndo yĩndaarã biigã sẽn na n maan mam zoto volant sẽn yaa sõnga yaa mam mengã n da gãd volant n pa yet tɩ chauffeur dãmb ka be conduite sõma n yɩɩd maam la baoosgo mam sẽn paam n permis wã yaa a zãra bilfu yaa 1964 la sãn yɩɩda nin-kẽembã gũusda b meng wʋsgo nin-kẽembã ne pagba wã b gũusda b menga. 1964. La mam sẽn paam n permis wã ka la n paama raara la gendarme yembr yals maam tɩ wat n permis m data permis n ges sãn dee t'a ges woto tɩ ya wẽnna kõ fo vɩ woko la wẽnna sõng tɩ ra maan accident. 1960. 64. En 64. Le 15 septembre. Dẽ wã mosã wã a kãaba maam bon mam tõe n yeelame t'a kãabgã tũume la wẽnnaam sɩd sõngem lame la biigã sẽn wa m le wa mam n dat n togs yãmbã a sẽn yɛg tõnd tɩ pʋgsa da zao poorẽ mosã n vãb a bãgda zuga tɩ b gom ne taab tɩ yaa laad bala yaa na ekol kambã a yembr sẽn wa t'a yaa ka sʋkãngã la tũud yaa adama bɩ aye a waam bala kell n wa yɩɩmã toara pelemde tãm kell n yõg fõ ne name la n peeb en même temps tɩ b kelg n ges maam woto b maana woto la laad bala. Ne bãmba b tõogem. Ne bãmba b tõogem. Nin-kẽemã yɛɛsem mi t'a sẽn peeb la yõg frẽname tõnd tõogame tɩ nin-kẽemã yɛɛsem ka bãng n paas nin-kẽemã na tɩ gom fo maas meng n kelg t'a na tɩ gom n na n sɩd gomame bala m nongos la la tõe n yam n bii wa yam tõe n yam yagẽ wa ya wã ay bon sõng taaba kamba sõngdo tɩ tõnd barame sõng tɩ manam sõng tɩ kẽem dãmb sõnge ba wakat kẽnd menga yap n na n sõng. Papa kabr tɩ midi wã meng sã mi wa tate b yɩ n dɩk sorã sẽgba meng modɛlã ne kẽna meng n ka le yaa kom n tar rẽ wã bɩ tɩ vugre la yella menga woto bala nina me ka paam tɩ b kõ ligdi bɩ t'a tɩg n yɩ récréation dao b ka tɩ maana n gom yaa b me tara b noor goam n togsdẽ wã m talla kam lebg bɛd mosã n maan n tar yãng sẽn lebg bɛda rẽ mam mi goam sẽn tõe n yɩ to-to rẽ wã a pa mi la be bũmb ned fãa sãn be kɛɛngã midi sã midi deme kaar n sẽngame boonda zak n soka zagla waame zagla waame he yaa pel n yɩk wa la kamba ka mi rẽ wã la je fo pɛlengã sãn na n yɩ woto t'a kamba kola ki wa wa yaa fo yã yaa la yɩ wẽnde daa baa yembre rao yen lag n zĩiga n boola biga tɩ m datame tɩ fo yila tɔ-tɔ-tɔ t'a ma wã yeela hey ba sẽn yã wa tɔ-tɔ wa yaa tɩ yãmb mi biiga sã ya biiga bɩ a rẽ wã na n fila wʋsgo a yet t'a ka na yaa ka mema ka yaa ya bii wa yʋʋm piig la yoog biiga t'a ma wã yeel yaa sã yĩnda b ra leel woto bãmb yik taab zabre bãmb nan ka zab n saa la telefon sẽn wa n boole tɩ yãmb tara bii t'a yʋl boond tɩ woto bɩ tɩ bãmb yetɩ t'a ada bɩ a yalgdo voilà bãmb ta c'est trop tard yãmb n zab taaba miki la yam gom bala pagã sẽn goma ra yeel bii t'a wa tɔ-tɔ-tɔ fo yaa mi t'a tara moteur n sa wã a na n sɩd kẽna vitesse wakat kẽere barãmbã wala ma rãmbã yãmb wa tɔ-tɔ wã masã kɩdame tɩ yaa woto bala sẽn yaa yella yẽnda menga yãmb boola soaba na n yikame wa tɔ-tɔ a taabã me sẽn n yã yẽ sẽn kẽn tɔ-tɔ wã bãmb me na n kẽna tɔ-tɔ la b groupe fãa yãmb ka tɩ kamb yaa wa bõndo b yetɩ le mouton de panurge tarem tɩ ned a yembr n dag n la dat n da piise dat n da pesgo t'a soaba paooga fo yaa fo tõe n da pesgo t'a yeta tõe n daame tɩ yẽ fee n kõ a pesgã yembre mik n yaala wã zaba lame wʋsgo t'a yaa ned a bat zug la b be bee sɛbẽ wã kamba mam gomda kambã fãa miime tɩ rao wã sãn paoog yẽ tɩ na n sɩbg rao wã t'a wa yãk pesgã yen togsa togsa ligdã sẽn yaa baga wa rũndã kibsã ka be wa wa piisã moamo sã noorame la wʋmda radio tɩ be tɩ ha t'a yaa miisga la wẽnna sõng moɛɛmã tɩ b tõog n manem kibsã ne laafɩ m ne ka fãa maan sẽn zemsã pãnga yaa bõe tãmb n gomd wotone mam da ka tar noor tɩ gom ada soaba ye la m yaa bika sãnga m tõe n gomam yaa rẽ la sẽn goma tɩ rao wã yãk pesg n togsa ligdã toaaga tɩ rao wã ra pesga wã kẽnd tɩ piisã yaa yɛ piisã yẽ yãbda yĩnga piisã taabã wẽnnaam nam na n ges tɩ yẽ tɩg n taba n dɩka lobg la meerẽ wã yẽ sẽn lobga la meerẽ wã piisã taabã sẽn yã wã fãa yaa wururur pʋgdẽ bal tɩ yaa la meerẽ b fãa ra yaa paoogã ned ye la rẽ rat yeelame tɩ. Ya sãn nina rao sãn goma t'a n paoog to-to wã, yãmb ka tɩ nina kẽnd ne fuug bõnd woto bala mi ka tara ligd wa. A mi ned a yembre t'a sãn kẽnd yaa fo ka tõe n tags tɩ yõ tɩ n daa wees menga, mi ka tara mobila tã, tara mobila tã zakẽ wã la ne yɩ n dɩka biskalɛta bala, ninga tudko bala ne culat bala n tabd waoogd ka tɩ tõnd getã wã. Rã wã gũuse d gũuse d na n taab n gũuse n wa sãn ka ne laoola zoe n zoeta wʋsgo. Mam wam na n gom bũmb a tãab yelle tẽ yaa m datame tɩ n kell n bãnge tɩ sẽn na maan ket n beeme nan ka sãam zãnge ket n tõe n manega yelle ket n beeme yaa d l'espoir n ket n tõeme, ket n tõeme pagã me ne a sɩdã ket n tõeme raoã me ne pa yell nan ka sãame ket n tõeme n maneg ne kambã ket n tõe n manegame. Sẽn na maan ket n beeme. Ket n tõe n manegame nan ka sãame ket n tõe n manegame a zʋga bee ay ket n tõe n manegame ligda kaab yaoã bee ay wẽnd waooga koaasa yembr la sẽn la wa n soka yende ayo da maan da nams y meng ye adem na n wa ne ligdã yãmb ka yã zug sẽn ket n dɩga ade yãmb ka yã gõnga n karsa sɩda sãn kos bãmb fãa ya n paam na n lebse la y ligdã la yẽnd sẽn dɩk rũngã n yetɩ ad yaa yaoã ye na n taa woto la wa ta zaabre n ka lebd be tɩ yaool na n yeel ay ra maan yeele ad zugu karse ad gõng sẽn dɩga maan kos fãa yaa n na n yaoe la y ligdã yaa pa dɛm golgdẽ. Sẽn na maan ket n beeme tãm dat n yeele rapa yãmb ne pagã a maaname tɩ yãmb yãb wo ayo sẽn na maan ket n beeme tɩ yella manege fo sẽn bãng zĩig ninga wa rao yembrã ka yeel woto la fo sã n lʋya ges fo sẽn lʋ bõe n maan tɩ fo lʋ wã tɩ bõe yẽ soabã zĩiga fo sãn yãnde fo sẽn lakẽ wã bala fo na n bãngame n ka le maana buud yĩndaare la kẽer mengame yãtame tɩ b vigsda kuga ninga sẽn lumba sã n yaa b zak pʋga yaa encore de l'espoir y ket n tõe n manega yella tɩ y sõma ket n tõe n manega yella tɩ y sõma bala yel manegr yaa a yaa toog la a ka toog ye sĩnd f noor mengã yaa yel manegre tɩ n da bũmb n wa kõ a soaba na n sigsa sũurã ket yaa yel manegre n yãb n kẽng gõe wã me yẽ me ket yaa yell manegre fo sẽn mi tɩ yaa fo sẽn maan woto la sẽn gom fo yãbã fo ka na n le maan dẽ yĩndaare fãa ket n yaa espoir n be yẽ me ket n yaa yell manegre bala lao yembre n be wa yẽ sũurã sãn yik tɩ wẽnna yẽ rat n yik n taa pagã n wẽ wã yẽ yikdame n yĩn loogo tɩ yaa yɛls rabda ayo m ka rat n pãms lame la m yitẽ bala m sãn yaa m na n pãms lame a yitame wa pagã me sẽn bãng tɩ a gom t'a rat n pãba lame wã a sã lebg n wat n mosã yẽ me sẽn yaa pag sẽn tar yamã pagb n bee n tar yam wʋsgo a segda lame ne bũmbu yaa koom wo m kõt la woto yaa tɩ sũurã sig yaa tɩ f ra wa pãb me ka pãbra la m zoete la tõnd yiibã sãn pãb taab kambã taoor woto ka neere. Surtout ça. La ra ningã ka sakd n dee ye. Ay bao fo sãn ka ree yaa fo sãn ka ree yaa fo namsdo fo sãn yetɩ fo ka na n maana yaa tɩ mam la m salemd pagb yɩ beo yaa b ka yeelame tɩ noomã bãmb boto la bãmb la m salemd pagb yaa tɩ b wat ne kafe rãmb tɩ b yũud yaa bɩ dute yaa sẽn yũud b teoog rãmb yaa wala b pak beer n kõs yaa wala b wa yaa sẽn ges n teeg b sɛɛbã yaa tɩ wẽnna kõ midi. Tɩ fo tara la yaool n ka tẽ n sɩɩs n ka zɛma. Yaa encore l'espoir yaa encore ket n tõe n maneg yella nan ka sãame bala wẽnnaam mengã n sõngd kãadem wa ka bãmb n institue kãadmã la wẽnnaam n sõngd kãadem bɩ d nan pãnga tɩ bãmb espoir ket n beeme fo sẽn ne pagã ne a zʋga la bõe-rãmbã bee ayo espoir ket n beeme wẽnnaam yaa kãsenga wẽnnaam tõe n manega yellã y sã n bɩk n balsã ne wẽnnaam yiib soaba bon ka le yiib soaba hal piila na soab n da sɩng sã neb n da gʋlsda piila na soaba mosã wã il faut persévérer dat n yeelame n na n yeelame tɩ ra yaa ye kell n nang pãnga kell n kẽng taoor bala fo la sẽn mi tɩ yella tõe n wa manegame la ra wa yãk yam n yeta m yaa n yaama yʋʋmã yiib mosã maan maan woto wã yʋʋmã tãab mosã maan maan tɩ ket n yaa ka lebd poorẽ wã mam yaa n yaam non da maana woto ye bala ned n be a marame sẽn zãra n me a soabã. T'a yeel maam tɩ bũmb ning sẽn fãaga yẽnda mariaasã tɩ ka sãama yaa ra reem bala la wa n tags n yeele n na n kell n kẽnga taoor n gese bala bũmba fãa yaa m kell n kẽng taoor n gese yaa koobo ka d kell n kẽng taoor n gese yaa tʋʋm yaa tʋʋm ninga fãa ka d kẽng taoor n gese yaa bal tõnd la pasteur dãmbã ka d kell n kẽng taoor n gese bala pipi wã am tẽrame tɩ mam sẽn wa n na n sɩnga m pasteur m da yaa Côte d'Ivoire 1962 la wakat kõnga pipi koe-moonegã he karsa rimdame tɩ mam n wa yeelem professeur bala mam pa tẽedame na n tõog a karen-saanema ye parce que vraiment mam pa tõe n gom n kaoose mam wã yaa mam dũmã wẽeda taaba mam pa na n tõog ye t'a yeel maama il faut persévérer mon fils n biiga yaa pasteur blessé yeel mam woto soaba bee ne wẽnnaam mosã a pagã me bee ne wẽnnaam mosã il faut persévérer ad fo sãn n tek n tir n yalse fo sẽn da zãmsã fãa zaalem fo sẽn da tõe n wa lebga soaba me na n yɩ zaalem tõnd da yaa yiibu tɩ b yeela tõnd fãa wotone la a yembrã sẽn wʋmdẽ wã bala a basam a sɩd basam n kẽne bon a basam n ka na n pʋda yʋʋr kaana yẽ wa n mikame t'a rag n ka tog n base la rɩ t'a yʋʋm pisi n looge donc c'est trop tard bɩ d nan pãnga tɩ tõnd ned pagã tõnd yaa rapa la sẽn gom woto tõnd ned pagbã bɩ d persévérer sãn ka rẽ a mariasa sɩngrã a me tõe n yeela bũmb t'a mariasa sɩng ned sẽn sõng maam tõe n pʋda soaba yʋʋre yam maa fati bãmb sõnga maam wʋsgẽ yaa rɩɩb seglg wo tɩ wa sagl tõndo yaa bũmb ninga fãa maa fati sõnga tõnd hal wʋsgo b sõnga tõnd hal wʋsgo ka zirẽ yaa vẽenega la bãmb sãn da ka lʋɩsẽ toog tõnd kãadmã wã koa m la ka yetɩ m na n bas n la m para ye m yaa pasteur yĩnga ka na n saa ye la m vɩɩmã ra na n yɩɩl la toogo la bãmba maneg tõndo n pagã ka be yir yĩnga sẽn wa n togsa fo na bãng fo sẽn na n maan to-to n wilg sẽn wa n yɩ bũmb ninga maam la sẽn ka togs ka wa la papa b na n kelg bãng n paasa yaa internet wã b getame a yaa sɩda mama tõe n gesa yã wã na bon a ka na n tɩ gese a sãn tɩg n paama yagensã be wa yaa yagensã yʋʋb bɩ wãna yaa Amérique la sẽn be wa kɔa la koe-kãngã wa la yaa sɩd wa ayo a menga mam yeela yãmb tɩ vugra yaa tõnd wa n t'a wa yʋʋm bɩ tẽ rɩ tõnd mariasa t'a yʋʋm 40 la wãna 40 la bala t'a wa yetɩ ges fo la mam da maan fo woto wã bũmb fo ka pãp maam a meta maam la yãk yam tɩ m ka na n pãp yã la sek n la pãpr menga la m pʋʋsd la barka a retardement t'a yaa n na n pʋʋs barka m la ka pãp wã yĩnga n rat n yeelame yaa yãmb sẽn paam sõnga ne d ma wã yaa n tẽeg dũnã wã yaa pagba fãa sã n da baood pʋgẽ yãang sẽn tõe n sõnga boto yaa dĩnga yɛl kẽere kõ manes sɩda madame Petra pa sẽn gom kaan yʋngẽ wã yaa ne pagb ninsã madame Wedrao la madame Sawadga yaa mam kelg goamã neerã neb n saglba paama sagendba t'a m dat n yeel pʋgẽ yãansã wẽnnaam sebra meng yem tɩ bãmb tʋg n sagla sẽn na n kẽn kãadmã wa m dat n yeela pʋgẽ yãansã ba yãmb sã n togse tɩ b ka reege yãmb togsem yãmb maana y tʋʋmde pa rat ye yãmb yaa trop négatif la yele boto ye ad yaa b ka miim bala dalem tɩ neb kẽer zoetã pa sãn tɩg n togs pʋg yãanga a tõe t'a rik tɩ yaa a bõndo a goama wakat kõng bãmb ka rik tɩ yaa goama t'a m dɩka rũnnã yaa tɩ leb rũni fãa gomde tõnd gom la woto noa yaa Amérique rãmb wʋmdame neb gʋlsda tõnd Japon wala Chine n wilgd bãmb sẽn wʋm goam ninsã wa la tõe n tɩ sõnga bãmb me beene paga yaa paga yikãadem yaa yikãadem rao yaa raoa yikãadem yaa yikãadem la nasaara yembre n yeele a be Amérique tẽnga n ges tõnd émission wã la yẽ la sẽn ka wʋn moore la moagenda zĩig kelg t'a yeta a yeelem tɩ bõe t'a yeelem tɩ bõe t'a yeelem tɩ bõe t'a tagsda t'a wa wẽlg n yeel raoã bala moag sẽn zĩ a beene wã tɩ ges mam sãn la bãng la yẽ mam ka na n divorce hal naoor a naase hal naoor a naas tõnd yẽ sãn la bãng la yẽ wã yikãadmã wakate yẽ ka na n divorce woto ka paam sagende dan dog tɩ rao ning tɩ yãmb tɩ yaa pagba n tar zʋg yaa la ka neba ka pagba fãa yaa yẽ fãa tar zʋg hal noorã na n divorce fo menga zʋgda bee yɛ yaa sẽn gom kaanõ bala a ka paam sagende t'a m dat n sɩd bõog tɩ pʋg-yãansã sagleba yãmb la sẽn zoe n yãnd yɛl wʋsg n pɩʋʋg yãmb vɩɩmã pʋgẽ yãmb ne sɩdã yãmb ne kamba yãmb fe n togs mam togsda yaa yãnd ka tarame tɩ togse m dag n ka tõog pĩnda. La moam ket n bõosda Wẽnnaam n dat n wa tõoga. Papa kabla ya bũmb la m dag n dat n wa pa sa wat gomna zugã n lebg n wa papa neng ne gomna tɩ yaa bõndo bi-bɩɩga kabra sɩda n baood sõngrã pʋg-yãngã neng n bɩ yaa pagã n segd n bao sõngrã. Pʋg-bila. Dat yeelame yaa wa tõnd sãn zab taab yaa a na yik n kẽngã pʋgdb nengẽ wã a pʋgdb kõn wʋm mam sẽn mi t'a rabd be wa yaa tɩ mam me pʋgdg wa m yaa yalem la n pa yalem wa yãmb yiibã fãa na n kẽng n wa soglgã mam yira woto ne wã yaa rũnnã wã mam tõe n wa yika yibeoog 5 heures et demi mam yikda pĩnda la na n wa taa wa 11 heures tɩ yaa neb n ket n tar waoong bala tõe yaa kãadem wɛɛngẽ tõe tɩ yaa tʋʋm wɛɛngẽ tõe tɩ yaa bũmb ninga wɛɛngẽ la mam sẽn mi bũmb ninga m na n togs la m bas n yeele maan f sẽn data m ka m pa modg tɩ fo maan f sẽn data. Sã n yaa sɩda. Mam sẽn zĩ kɛp la papa kelgrã bũmb bala la mam gãd yẽ papa rat n yeelame tɩ nebã fãa bãng n tar foomã ka foom ye tara ned a tome yaa la zak yaa wẽbl n zã zak yaa bas taal wa yãmb da yeel tõnd tɩ d baaba wã yeelame tɩ fo sã n modg n paam bas taal sɩya fo vɩɩm tɩ la noogre. Pasteur lebende. Pasteur lebende d yaa ba lebende tɩ d rat n yeelame tɩ papa sẽn gomda ka tɩ fo sẽn tẽe tɩ yaa foe wã n ka sõma roa wala pagã yaa nebã fãa ges yãmb na n maana wãn yãmb yiibã sẽn be ne taabã tɩ y bãng taaba tɩ moorã yɩ noog bas y taale la y wẽbl n zã taab tɩ yaa woto dũni la a woto. Sã n dat n wẽ b sã n bao sẽn yaa sõma kõn tol n yɩ sõma ye bala fo menga sẽn pa sõma wã fo me kõ yã bõn-sõnge la sã n yetɩ yaa mam me pa sõm fo me pa sõm tõe n vɩɩmda ne taaba. Mam yeela mam paam tɩ yãbra ka nin-yɛngẽ yãb tɩ ayo. Mam yella malga woto. La d yeel pagba yaa b me n sɩd lekd n pʋg yãamsẽ wã yaa n deegd saglg tɩ pʋg-yãang sã n yeel foom haya modg n bãng tɩ ad rao pa gãe kom ye fo sã n tõog t'a pa gãe kom ay fo yell manegame yẽ wã yaa tɩɩm sẽn zãad zaka. Tõnd na n mara yaa lagm naaba abg n mat tõndo la tõnd wakat wã yɛlra yaa nana la mam sã noor nebã sã lebg n lebg bee na n yɩ sõma am na n kẽngã na n maan mariage yaa maam paas m fiãnsẽ wã wakat kõ yaa mam pag rũnnã wã tɩ mam pagã yẽnda ned ninga sẽn n yɛ témoin wã yaa grand frère Abel Ouedraogo la ned ning sẽn yɛ mam kaset soaba yaa pasteur Olivier tõnd d naas n zĩnd lagm naab taoore. Nebã naase. Tõnd d naase. Simple simple. Wiid ka pʋgle baafe la tɩ yaa n ket n bee ne taab rũnnã wa tɩ yaa noog tɩ n pẽgd Wẽnnaam. Yella wẽnda simple wa. C'est très simple. La mam sã wã rʋʋsa lame n dʋʋsa n dʋʋsa tõnd ne wakat n loogame yaa. La papa tõnd tõe n le leba poorẽ la yaa yẽ rãmb n dʋʋsa wã yaa ka man dʋʋsa bɩ yaa ba rãmbã bãmb ne taaba. Ad y paoongã me ra ka wẽnd wa rũnnã wã ye rũnnã wã yaa paoongã beeme. Zamana ta zĩig ninga togs n taara me beeme. Yaa woto bala. Évolution wã tõe n wa ne yel bãmba. Kelg sõma ad yã papa sẽn gom woto yɩ maana nana wã yaa papa ad yella ye namsã tõnda a yi-kãtbã rũnã tɩ sãn ka wa lɛɛra sẽn saa wã yãmb mim tɩ nebã sã surtout wa yʋʋm sara woto wã nebã madra wʋsgo tɩ yãmb me tar zo rãmba y wẽnd dot rãmba yãmb yetɩ wã b ra taoor bɛngã papa yãmb mi b sãn yis uniforme kõnga t'a zaglmã yaase pisi la zak tɩ b la yiisa uniforme 14 la zak tɩ uniforme a tʋ n le wa pʋgẽ ka fo neda pagba yaool n ka tara b meng ligd na n sẽe b sãn kos fo tɩ fo kõ n le kos tɩ fo kõ a tʋ wa sẽn wata tɩ fo yetɩ sã n sɩdame yaa n ka n tõog uniforme la b yetɩ y sã n sẽ zagdame neng wã n basa zagd neng wã n ka sẽ yaa ka zems la. Mam yẽ yãkam yam. Fo sẽn gesa wa. Mam yam yãkrã yaa yãmb me zamaane maane zamaan dẽnda kambã sẽn be tõnd yila tɩ n tʋmdẽ wã tɩ b kõ tɩ b ligde tɩ b tõe n da futa la b fãa wã ayo b bas yaa tɩ bãmb ligdã bãmb paamdã yaa mariage rãmbã futa ra n sẽ yĩng la ka maam ye n na n tõog sãn pisi la rãmbã yopoe fãa bɩ ratame bɩ maane mam yẽ ka na maane. Voilà, en tout cas sẽn tara yam bɩ a kelg. Wala ratame bɩ maane la m na modg yẽ tɩ b tõe n paam ligd n da putu sãn datame n tũud rẽndã sã yaa lame. Président m tẽra yʋʋm ning yãmb da gʋlsa sebr meng yaa n yet tɩ b yols kãadmã yɛla tɩ nebã tõog n kẽ kãadmã la b ra kenge. Dũnna wã yaa koe zuga yɩ koe zut sẽn yaa. Yaa yiib yaa bala piila nu soaba n pa togs yãmb la weer ka le be b togsa tõnd tɩ leoora taame rẽ wã yẽnda soaba yaa tɩ modg n da tudga ye ned kam fãa modg n da tudga to ye yĩndarem sã n wa rẽ la m na n gom modg n da tudg ra tudg ra wã ra tudg paga. Yaa sõma wʋsgo la wilgdame tɩ wãnda soabã b tẽeg sõma tɩ ket n tõe n manegame wala sẽn nan ka maana ket n tõe kẽngã taoore. Kẽngã taoore, awe ya gom-bill sẽn yaa pasteur sagdo dɛdɛ gom-be sẽn paas. Yaa wẽnnaam yʋgl paam waoogr bala gom kãngã pag bãng bala t'a sɩd pa gãe kom ye sekame rao me bãnge t'a sõnga paga tɩ rɩɩb zĩnd laafɩ waame. Kom gãaka sõma baaba la belg taab koe. La b tẽe bala tɩ ket n tõe n manegame n yaa yel ning taoor la yãmb be, toog ning taoor la yãmb be, mak ning taoor la yãmb be, tẽega tɩ b yeelame tɩ ket n tara sore, ket n tõe n manegame. La kom gãasã a ka sõma. D'accord. Pasteur m yete zibe pakat kaya. Oh, da ma ne bote. Ay la tẽtɩ watame. Ã ba rẽnda yãmb yaa mam tõog n bãnge tɩ a rao me yãbame n yik n widga nenga la a bas t'a pĩig ne pagã le wʋm taaba wala pagã me yãbame n yik n widga neng la le na n be maan dĩno n kõ a sɩda tɛgsa wa tɩ ka mam ye yãbdã aye no pak saabe. Barka barka ay kanal vɩɩm koɛɛ gɛtba yãmb wʋʋmame tɩ d fãa wʋʋmame ned fãa reeg n kõ ya menga tɩ ya woto la d tõe n bãnge n malgd vɩɩmã tɩ sũ-noog bee tɩ naar bee tɩ wẽnnaam lagem do ning barka. Papa, yãmb yeelame tɩ sẽn wata wã yãmb na n pas koe zug ninga yaa. Tɩ modg n da tudg taaba. Da tudg taaba. Voilà, dẽ wã mi tɩ ay mam neng n saam y bark pʋsgo. La n pʋʋsda wẽnnaam barka neb n zĩnd na saa tẽngã n bãng masem gomd kaanẽ wã tɩ b tʋm maam seb paala taab n nam gʋls bala nebã taab me sẽn gʋlse Frãns tẽnga, Amerik tẽnga rẽ mam me nonga korengo rẽ wã sẽn be sẽn yaa sõma fãa m na rɩk n pʋ ne. Sakra wʋsgo, sakra wʋsgo. Nina me tõe n tara sebr ka yaa b tõe n tʋmame tɩ wa wa. Woto bala. N be b kɛɛngã sã n tõe n tags tɩ seb kãngã sã n taka na n sõnga neb vɩɩm ya nina me bee ka n tar sebr. M kẽngã zĩiga yell na yãnd sebrã na n da yaa la m soka m tɩ a tusa tã la kobs t'a be wãna bala ra rɩtame tɩ da pa t'a digda na n daa la bãmb me gomda a yelle. La nina ka me dɩ seb yɛng woto wã t'a tusa tãab la zak wa. Wa. Yel ka be pʋsa bark wʋsgo kanal vɩɩm koɛɛ gɛtbã tõnd wakata sɛɛka dag n yaa d bãng n paasa sõsba d baba papa pasteur Jean Paul Ntore Ouedraogo tɩ d sõsg sẽn tar barka tɩ d le kelg sagl sẽn tar barka wẽnnaam sẽn vɩa na n kell n sõngdo tɩ d tõog n zã goama woto saglsa woto d vɩɩm wã n malgd mens la d zagse tõnd Zu-soaba la tõnd Fãagda Zeezi Kirist maasem yĩnga wẽnnaam kõt nindaare. Amen.